Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia o, ọdẹ ni rre owa, kevbe Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ o. Ẹhẹn, avbe ekpọnmwẹ Osa ma vbe rre na do vbe ọghe Ẹdo. De owa hia ma, de owa ma, de odẹ ma, de ẹgbẹ hia ma, de iwinna khian. Ẹhẹn, emọ ne gie, emọ ni wan de họn rre, de iran hia ye owa iruẹmwi, de iran hia tie ebe, de iran hia ru ẹmwẹ. Ẹhẹn, a i gba ghe emọ ni ne gie ẹvbo, ne iran gele vbe hẹn na iye vbọ, ne iran vbe hẹn na iye vbọ, ne iran gha ye sukuru o. Ẹhẹn, etu uwa hia ru Ẹdo. Ma rre na vbe do vbe ọghe Ẹdo, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Ẹhẹn. Nọyaẹnmwa ne Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma ne Ẹdo, ma si koko, ma kpọnmwẹ o, na rhie agbọn ne ima. Ma vbe rre ẹre na na do tọ ọghe Ẹdo, unu ne ọ zẹ Ẹdo, unu ne ọ gbẹn Ẹdo. Ẹhẹn, lahọ emwi ne ima ru ẹre na gie ẹre dinna odẹ ne ima, gie ẹre emwi ne ọ khian vbe ẹmwẹ ọghe Ẹdo ne ima ru. Ughudua ne u gie fiangbe ne ima o, ne Ẹdo vbe amwẹ ne ọ ye vbọ, vbe ya fẹ ne a wa lẹ ẹse ima o, Osanobua erha mwa. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Wa bo khian o. Ne ima ka ru dẹ kẹdẹrriọ a dee, ẹ i ye vbe nọ ẹre na. Ẹhẹn, etu uwa nọ ẹre rre, ọ rre evba ghe ọtẹn ima Richard Osunde, erriọ vbe rre evba ghe Osagie Oduwa, erriọ vbe rre evba ghe Abusọmwa. Eni wan ni rre owa, wa he han ẹre tota vba, wa wẹ ẹse o, uwa na vbe rre, ude wa i deba ma sẹ fo mwẹ. Te hia, wa rhie ikpian abọ ne ogie yọ o, ne a ya rẹn ọghe Ẹdo na, ọ mwẹ ọyẹn, ọ mwẹ emwi ne ọ demu, ikpian abọ ne ogie. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse o. Eni Ẹdo, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni Ẹdo nọ, a gbẹn odẹ ughughan, wẹ i tobọ zẹ ọkpa ne uwẹ ya ighe ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni ma ka vbe ru ẹkẹdẹrriọ a dee, ẹ i ye vbe nọ o. Ẹhẹn. A suẹn o, wa mu egbe a, wa mu egbe a. Osakpamwa, he? Eni Ẹdo nọ. Osakpamwa, ye ne agbọn yi, ye ne agbọn yi na wẹ zẹ ọkpa vbọ, wẹ ya yi agbọn ẹse. Mẹ vbe tọghe mwẹ. Wẹ te wẹ mẹ vbe te ọghomwẹ. Osakpamwa. Igbinosa bu khian o. Ogiẹgiẹ o. Osakpamwa. Vbene erha ima nọkhua ya ta, ẹ i ma wẹ ne a gbẹn. Ẹhẹn, vbene erha ima nọkhua, erha ima odede ya ta, eni nọ o. Vbene iran ya ta, ẹ a wẹ ne a gbẹn. Ẹ ne ima gbẹn vbe sukuru, ẹ o. Ọ wu uhunmwu ẹmwẹ ne a ya kha ghe eni na, Osakpamwa vbe a ya kha, a ya kha wẹ, emwi na vbe agbọn na ya fẹ, Osanobua ọ ẹtin kpamwa vbọ, ne a miẹn odagbọn vbọ, ne ọ mwẹ uhunmwu. Ẹhẹn, ẹhẹn, emwa na gbẹn mobọ mwẹ ye obọ rhian rhie na mwa. Osanobua udazi ọ kpamwa vbọ, erriọ nọ. Ẹhẹn, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, he, Osakpamwa, gone. Ẹhẹn. Ne ọ ma nọ ẹdẹ nẹ o. Osa ọ gele kpamwa, Osanobua kpamwa hia o. Isẹ. Ne ukpogiẹ nẹ, imẹ ye obọ ba. Vbene a ya gbọn hia, iye na gbọn yi, ne ukpogiẹ ne imẹ ye obọ ba. Wẹ. O si a, ọ kpi a, ọ vbi a ni. Osa ọkpa ọmwa. Rhunmwuda eni Ẹdo nọ. Osa ọkpa ọmwa. Osa ọkpa ọmwa. Ne ima wa gbẹn vbe sukuru ni, Osakpamwa, Osakpamwa sa o, ọ ni ma gba. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Igbinosa, ugbẹe. Osagieduwa, ugbẹe. Abusamwa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Oko. Abusamwa, ne uwa na vbe rhie number 3, number 2 yọ na, mẹ ma ya ya kha o. Anyway, ne uwa dẹghe, ne imẹ dẹghe ni, wa hia wa gbe, wa fobọ ne iran hia o. Ọ ma o, Ẹdo, wa bu khian o, ihan mwẹ, ihan mwẹ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọna rhiẹnrhiẹn gbe o. Ma vbe mwẹ vbe ẹgbẹ. Osasẹ na ga. Ẹmwata, erriọ nọ. Osasẹ na ga. Ye ne agbọn yi. Ye nene wẹ zian oyọ. Ne uwẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo vbene ya gbọn. Osasẹ na ga, wa ya kha. Wa ghe iwinna ne Osa winna, vbene ọ ya bu agbọn na, vbene ọ ya viọ emwi hia yọ, iwinwin izunmwu rre uwẹ, iye, ọsẹ na ya gu Osanobua, ẹdẹ gbegbe wa nọ. Ẹdẹ gbegbe ọ khẹke na ya ye esọsi. Ẹdẹ gbegbe ọ khẹke na ya ye esọsi, na ya gu Osa, na ya rho ẹre, na ya kpọnmwẹ. Rhunmwuda emwi ne irẹn ru, a sẹtin miẹn emwi ne a ya gie ẹre. A miẹn emwi ne a ya gie iwinna Osa. Osasẹ na ga, ẹmwata. Ọ khian o, ọ khian o, Osasẹ na ga, ọ khian o, goyin owo, goyin eva, he, goyin eha, he, goyin enẹ, he, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. Osasẹ na ga. Iye, wẹ zẹ, a zẹ ghe emwi ne Osanobua yi, ke erhan ke iri, avbe erha ima ne ẹdẹ na wẹ Osasẹ na ga. Ukpogiẹ ne mẹ ye obọ ba. Ukpogiẹ ne mẹ ye obọ ba. Vbe o. O si a, ọ si ẹ, ni ẹ, a gi a. Osa, ọsẹ ne a ga. Osa ọsẹ ne a ga. A wa gbẹn fo, vbene baba nọkhua ya he nene. A i ye obọ ba mwẹ. Iran vbe oko. A i ye obọ ba mwẹ. Ẹhẹn. Okay, ẹse wi ọbokhian o. Osagieduwa, ọgbẹe. Osunde, ọgbẹe. A i vbe nọ ra? Anyway, Igbinosa, ọgbẹe. Ẹtiosa, ọgbẹe. Ẹtiosa, ọbokhian o. Ọ i kpẹ ma i miẹn sẹ. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Abusọmwa, ọgbẹe. Ehe. Ẹse ozigbo, ọgbẹe. Iran hia wa gbe. Osa, ọsẹ ne aga. Erriọ wa nọ. Wa gu mwẹ kpobọ ne iran. Wa hia ye esọsi o. Ẹhẹn. Na do gu Osa. Na do gu Osa. Ọ vbe dee o. Ọnọna, ọ wa kpọ. Ẹgbẹ hia na wa miẹn eni na. Osa to hanmwẹ. He, he! Ẹgbẹ hia wa ye. Osa to hanmwẹ. Viọ nọ. Eni na wa kpọ vbe Ẹdo, ẹmwata nọ. Osa to hanmwẹ, rhunmwuda odẹ ne avbe baba kevbe avbe iye la. Iran ghi ghe vbene a do ya biẹ ọmọ na, ọmọ na na do gu iran dia, iran na hẹ ẹre ni. Wẹ Osa to hanmwẹ, vbe a ya kha. A do ghọlọ wan rre agbọn na. Vbene a ya la na do tuorre vbọ. Osanobua to họn, ọ to họn ima. Ma na ye miẹn uhunmwu vbọ, ọ na ye ọmọ wu ima vbọ, ọ na ye igho wu ima vbọ, ọ na ye egberranmwẹ wu ima. Ẹhẹn. Te ọ wa to amwẹ, ẹ te ima, ẹ te iran sa ẹre, ẹ o. Ẹ te ima ga ẹsẹ vberriọ zẹ, ẹ o. Osa to amwẹ, ọ khian o, goyi owo, he, he, goyi eva, he, he, goyi eha, he, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi ogọ. Ujọkpa ya, ya wa la. Osa, ọ to hanmwẹ. Ne imẹ ye obọ yi vbe ọdún kpogie nẹ, imẹ ye obọ yi. Ghẹ o. O C A T O H A N V N, Osa to hanmwẹ. Osa to hanmwẹ. Oko mwẹ. Ẹmwata ghe nọ. A ye baba mwẹ. Igbinosa, ugbẹe. Abusamwa, ugbẹe. Sagioduwa, ugbẹe. Ẹtiosa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Ẹsozigbo, ugbẹe. Ẹsewi, ọbọkhian o, ugbẹe. Ẹsewi, ọ wẹ, ẹ a tie ovbi irẹn, ovbi irẹn ne okhuo, ọmọ okhuo. Ọkpobọ de vbiẹ do. Osa to, ọ to hanmwẹ, ọ vbe to wẹ, Osanobua to ima hia o. Isẹ, isẹ, yọdọ. Ọ vbe de o. He? Yọbi vbe ọ khian hẹ. Bia, bia, bia. Ọnọna, ẹkpọ, sokpan emwi ne ọ khin, ọ khin. Osanobua, oko. Osanobua. Iye, ẹkpọ vbo ya o, ẹkpọ. Vbe a ya kha, vbe a ya kha, ne a ya kha wẹ, a gha ru emwi vbe agbọn, a na ba ẹku, a na ba ẹku, agbọn iran ya la ikhuo ọmwa, iran khẹ emwi ne ọmwa gha ru ne ọ ba ẹku, ne iran na yeye, ne iran na rhovbiẹ, ne iran na gbe. Ẹhẹn. Sokpan Osanobua ẹ ye vberriọ. Avbe emwi na ye wa ba ẹku, Osanobua ọ vbe la ikhuo ọmwa. Osanobua ọ vbe la ikhuo ọmwa. A la ikhuo ne a ya ni kha wẹ, a sẹ ọmwa, oya na te rhie ọmwa, a ma i rhie ọmwa re, ọnii Osanobua ẹmwata. Osanobua, yọ nọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ha, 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 goyi enẹ, he, he, goyi isẹn, ha, God. Osanobua. Osanobua ne ọ la ikhuo ima hia o, isẹ. So, iran viẹ, iran ma rhie, wọ ma, wọn kọ ma rhie ikpian abọ ne ogie yọ, wa rhie ikpian abọ ne ogie yọ o. Ẹhẹn, ghe ne imẹ dẹ vbọ, ne ukpogi eha mẹ zẹ. Ne ukpogi eha mẹ zẹ. Okay. O C A L E Q U E, Osa ọlekhue. Osa ọlekhue. Ẹ ma vbe, iye, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ne ukpogi eha. Ẹhẹn. Humphrey Igbinosa, ọ gbe ẹre. Abusọmwa, ọ gbe ẹre. Osunde, ọ gbe ẹre. Osagieduwa, ọ gbe ẹre. Ẹtiosa, ọ gbe ẹre. Esozigbo, ọ gbe ẹre. Ẹsewi, ọ gbe ẹre. Ehe. Ẹsewi, wẹ gbọn vbe yo na, wẹ na wẹ number one. Iye, ma deba wẹ ghe number one ni o. Ọghe Luka Agbẹn, ukpogiẹ rrọọ, ẹ i deba. Vbene ima gbẹn vbe sukuru, ẹ i ni khin, ọghe number one, Osa Lekhue. Osa ọ Lekhue, O S A, ọ L E Khue, Osa ọ Lekhue. Ẹ vbe na gbọn. Akpobọ ni vbiẹ do. Ehe, wa bo khian, ọmọ. Ọ vbe de o. Iye, ọna wa kpọ vbo yo. Avbe ivbi ore wa he nina o. Osamẹde. Aha. Iye isan wa gbọn yi. Kabọ vian oyọ. Osamẹde. Iye isan wa gbọn yi. Osamẹde. Vbe a ya kha ghe ẹmwẹ na. Ko. Ne uwa rẹn na tie ẹdẹ. Ẹhẹn, ẹdẹ na mu ye uhunmwu ọghe ogie. Ọmwa ne ogie, a mu ẹdẹ yan uhunmwu. Ọ na ya rẹn ọmwa vbe uwu ẹbu ghe ogie nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ na, vbene ima nẹ do ta, ẹ i mwẹ ke I muẹn rre. Osa, ọ ma, ọ bu ne ọmwa, a ke muẹn ye uhunmwu. Ẹhẹn, ẹdẹ ne Osanobua mu ne ọmwa, ẹ gbe ọmwa, ẹ o, ẹ vbe khua, ẹ o, ododẹghẹ. Ẹhẹn, ọmwa na gbọnnọ mẹ dee, Osa ọ ma. Ẹhẹn, odẹghẹ o. Iye isan gbọn yi de wẹ zẹ vbọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, he, gọ. Ewu. Ewu, o, ọna gbegbe, ẹ na ta. Ewu, ne ukpogiẹ nẹ mẹ ye obọ ba. Ne ukpogiẹ nẹ mẹ ye obọ ba. Ughẹ o. O S A, ọ M A, Ẹ D E, Osa, ọ ma ẹdẹ, Osa, Osa, ọ ma ẹdẹ, ẹdẹ, tama, Osanobua ọ ma. Ẹ gie ma ne ma gbọn ma. Osa ọ ma ẹdẹ. Ẹ i tọ mu ẹdẹ, ẹ o, ẹ i tọ mẹ ẹdẹ, ẹ mẹ, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ mu nọ ma. Oko mwẹ, erriọ wa nọ. A i deba mwẹ. Osa ọ ma ẹdẹ. Ne ukpogiẹ nẹ mẹ ye obọ ba o. Etiosa, ma deba ruẹ o. Ẹhẹn, na Etiosa, Osa ọ mu ẹdẹ, ẹ o, ẹ muẹn, Osa ẹ mu ẹdẹ, ọ ma, ọhọn nia. Sewi, ma vbe ba, deba ruẹ o. Ẹ ukpogiẹ wẹ ye Osa ma ẹdẹ, ẹhẹn, Osa ma ẹdẹ, Osa ọ hiọn, hiọn ruẹ, ọ ni ọrọ, Osa ọ ma, ọ rre evba, uhunmwu a Sewi, ẹhẹn, Shadow Sunday, ọ gbe, so Sunday gbe, avbe vbe rre evba, a i vbe gbe ọvbehe, yo, Sagioduwa, ọ gbe, Igbinosa, ọ gbe, ẹhẹn, oyan bun. Abusọmwa, ọ gbe. Ẹsozigbo, ọ gbe. Osa ọ ma ẹdẹ, yọn ma ẹkẹ bu nọ mwa. Hai, yaba. Akpobọ dẹ do. Gberegbe kpa e. Emwi Ẹdo, ẹdẹfua, awa. Isiẹgua e. Oko. Gbẹmí vbe rhiẹnrhiẹn. Ọ vbe do. Iye ọna, ọna, ivbiorre na iran wa he na. Wa vbe rre sọsi ma, ọ vbe rre sọsi ma vbe ẹvbo ebo. Iye, ọ vbe rre uwu ivbiẹdo. Iye, eni wa gbe wa taba, wa tọ, wa kpẹ. Iye, Osa yi uwa mẹ, ẹmwata. Ẹmwata. Osa yi uwa mẹ. He! Ukpeni nọ, ẹ wa nọ. Isan wa gbọn yi. Ehe. Isangbọn yo. Osa ọ ye uwa mẹ. Vbe a ya kha. Uwa, wa emwi na tie uwa, ma khian rẹn. Uwa ọnii ẹfe, ẹfe ne ọ kobọ Osanobua rre. Ẹ fa agbọn kẹkan, ẹ o. Ẹfe ne ọ kobọ Osanobua rre. Egbe erha mwẹ, utọ mwẹ, ukhuegbe, a? Ẹhẹn, ẹwaẹn vbe irẹn emwi, a? Ẹhẹn, ose, uwa Osanobua. Igho vbe rrọọ o, ẹhẹn, igho vbe rrọọ. Osa, irẹn ọ ye uwa ni nọ ọmwa. Hey! Ọ na ya ne imẹ. Hey! Osa ọ ye uwa mẹ. Wa rhie ikpian obọ ye ne ogie yọ ọghe Ẹdo na, wa hia fẹfẹfẹ. Wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ o. Ọ khian o, goye owo, goye eva, he, he, goye eha, oko, goye enẹ, goye isẹn, he, he. Osa ọ ye uwa mẹ o. Goye isẹn, ọ khian, goye isẹn, ọ khian, goye, goye, gọ. Oko. Ghe ne imẹ ye obọ ba. Ne ukpogi isẹn, ẹ mẹ ye obọ ba. Iye isẹn wa ye. Ne ukpogi isẹn mẹ ye obọ ba. Ghẹ o. O C A, Ọ Y Ẹ, U W A, M N. Ma dẹghẹ, Osa ọ, Osa ọ ye, ọ ye uwa mẹ. Osa ọ ye uwa mẹ. Ọ ye, ọ ye, ọ ye emwi ne ọ ye, ọ ye, ọ wẹ vbe ọ ya nuẹn, ọ ye ọmọ mẹ, ọ ye igho mẹ. Dẹghẹ, iye, oku wẹ. A i ye obọ ba mwẹ, ukpogi isẹn na. Ehe, ukpogi isẹn na. Tadosunde, ọ gbẹe, Abusọmwa, ọ gbẹe, Osagieduwa, ọ gbẹe, Igbinosa, ọ gbẹe, Ẹsozigbo, ọ gbẹe, Ẹsewi, ọ gbẹe. Ẹsewi, erriọ khian vbe ye. Ivbi Ẹdo hia wa gbe ya emwi ne ọ ya kha. Ya emwi ne ọ ya kha. Osa ọ ye uwa mẹ, erriọ nọ. Uko ẹgie ọmwa na gbọn miẹn ọmwa ya o. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Isiẹgua e, ho, ho. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ku, ọ na ghẹ do, Ẹdo rẹ wa ta. Ẹko rhiẹnrhiẹn mẹ gbe, ọ ghẹ do. Ọ vbe dee o. Osa ma kọn. Hi. Ẹmwata, ivbi owa nọ. Osa ma kọn oko mwẹ. Emwi ne Osa yi ya fẹ ọmwa ọ gba. Ukọn mwẹ rrọọ, awa. De emwi ne Osa yi ne ọ ma ye ẹse, ẹ rrọọ. Ẹzẹ nọ a, uki nọ a, owẹn nọ a, orọnmwẹ nọ a, erha vbe irri nọ a, okpia vbe okhuo nọ a, ọmọmọ nọ a, oke ugbogodo nọ a, ayanmwẹ nọ a, ehe, Osa ma kọn. Ukhunmwu nẹ ne ọ rre agbọn na, Osanobua rhie ye uwu ebe, ebe kevbe ihinmwu. Erriọ nọ, kevbe ikpakpa erhan, ukhunmwu ne a ya gbe emianmwẹ. Iye, ọ ma wa ye agbọn na ne ọ wa sẹ vberriọ, ẹ o. Emwi ne Osa ru ya fẹ ẹwaẹn rre uwẹ, irẹnmwi rre uwẹ. Oko! Osa ma kọn, ọ khian o, goyi owo, hehe, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Osa ma kọn. Eya, baba dẹghe, dukpogie nẹ, iye na gbọn, dukpogie nẹ, ẹ mẹ ye obọ ba. O si a, ọ mi a, ki ọni, Osa ọ ma kọn. Oko. Osa ọ ma kọn. Ọ na ye uki dọlọ asọn, ọ na ye owẹn dọlọ ẹdẹ. A i deba mwẹ ne ukpogie nẹ nọ. Ẹtin Osa, ọ gbẹe. Ha! Ẹsozigbo, ọ gbẹe. Abusọmwa, ọ gbẹe. Richard Osunde, ọ gbẹe. Osagieduwa, ọ gbẹe. Igbinosa, ọ gbẹe. Hehehe, ọ gbẹe. Hohoho, ọ gbẹe. Ọkpobọ ne ivbi Ẹdo. Ọkpobọ ne Ẹdo hia. Ọ gbae o, ọkpa na i kẹ o, ọkpa na i kẹ o, ọ wa da nọ, ọ khian wa fo vbe, ẹgiẹgiẹgiẹ, oko, Father, Osa yan iwinna. Osa yan iwinna. Avbe erha ima nẹdẹ, ọ wa ta, erriọ wa nọ. Osa yan iwinna. He! Ẹghẹ ima na rre ọvbokhan, avbe eniwanrẹn eso ke do gha gbe iku ọghe ugamwẹ vbe ẹvbo ima. Ẹhẹn, eniwanrẹn nẹdẹ ni nọ, igbe, a gha tie igbe. Ẹhẹn, eniwanrẹn ni, ọ wa mu ẹzuzu nọ digba, ọ wa mu gbobọ gbe, Osa yan iwinna. Oko! Wa ya kha. Osa yan iwinna. Iwinna ne ọ rre agbọn na, Osa yan rẹn. Iwinna umamwẹ, Osa yan rẹn. Iwinna egberranmwẹ, Osa yan rẹn. Iwinna utọmwẹ, Osa yan rẹn. Iwinna iyabọ, Osa yan rẹn. Iwinna efe, Osa yan rẹn. Iwinna erhiọn, Osa yan rẹn. Ehe. Ne kẹ, ne do fiabọ yọ vbene esu ye, vbe ọ vbe ẹro vbe ọ ma kan iran. Osa yan rẹn ehia. A gbe obọ ye iwinna Osa, a vbe rhia iwinna Osa. Oko! Osa yan iwinna, iwinna hia fẹ ọghe agbọn na. Ọ khian o, goyin owo, goyin eva, ho, goyin eha, he, goyin enẹ, he, goyin isẹn, he, goyin goyin, he, gone. Osa yan iwinna, erriọ nọ. Osa yan ẹdẹ, Osa yan iwinna. Ne ukpogi sẹn, ẹmẹ ye bọba. Ne ukpogi sẹn. Ughẹ o. Osi a, ọ yin a ni, ẹ ni, vbi, wi, i, ni, a. Hey! Osa ọ yan iwinna. Osa ọ yan iwinna. Ye, Osa yan iwinna. Number 2 na vbo? Number 2. Osi a, yin a ni, wi i ni a. Osa yan iwinna. Eri ma gbọn esuku. Ẹ o, Osa ọ yan iwinna. Ko, a deba mwẹ. Abutuọmwa, ọ gbẹe. Ẹtiosa, ọ gbẹe. Ẹsozigbo, ọ gbẹe. Osagiẹduwa, ọ gbẹe. Igbinosa, ọ gbẹe. Osunde, ọ gbẹe. Ẹsewi, ọ gbẹe. Iran hia fẹ a gbẹe. Wa hia viọ obọ ne ivbi Ẹdo. Kẹrẹ egbe viọ obọ ne ivbi Ẹdo. Viọ obọ ne Ẹdo hia fẹ. Ẹdo ọre eni ne ọ maa, eni ne ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Agbegbe kuma ne Ẹdo. Isiẹguare, wa ya wẹ ẹse. Wa ya wẹ ẹse. Ọghe ẹre na, fo wa. Wa ya ne uwa rre ne ọ do deba mwẹ wẹ, wa gha ma vbe agbọn. Ẹfe agbọn na, ẹfe Osanobua, ọ gha sẹ uwa obọ. Osanobua vbe ye uwa rre vbe ẹdẹ hia fẹ. Ikpia bọ ne ogie ni, wa ya rhie ẹre yọ o. A rhie nẹ kẹkan, ẹ rhie ẹre yọ, wa rhie ẹre yọ, wa rhie ẹre yọ. Agbọn gha dẹghe ẹre. Ẹhẹn, ne a ru ẹre na, wa vbe rhie ẹre gie ivbi Ẹdo vbe hia. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo vbe hia ne iran vbe a dẹghe ẹre. Ọ vbe rhie ẹre gie ivbi Ẹdo vbe hia ne iran vbe a họn, iran vbe a dẹghe ẹre. Ẹhẹn, Osanobua ne ọ deba ma o. Ẹhẹn, uzọla ne ọ dee, a vbe dee. Ẹhẹn, ohu na, ohu a mu ẹn fo mwẹ nẹ, ọ a khian ghi la na. Ọ na la ni, a i che la ọ, ma vbe iru emwi ọkpa ne a vbe ya zẹ guagua. Ne a vbe ya zẹ guagua. Erriọ nọ. Ukpọn uwa ya fẹ. Eni wa rẹn rre owa, wa wọ ọ gha rre evba, uyi wa miẹn, wa gha tọ, wa gha kẹ. Etẹn mwẹ ne ima gba rre na, uwẹ ẹse o, ẹse ozigbo, uwẹ ẹse. Ẹtiosa, kuyọ, uwẹ ẹse. Na vbe rre na. Abutuọmwa, erriọ vbe nọ. Ẹsewi, erriọ vbe nọ. Osunde, erriọ vbe nọ. Igbinosa, erriọ vbe nọ. Osagiẹduwa, uwẹ ẹse. Ẹse ozigbo, uwẹ ẹse. Wa hia fẹ ne u rre, wa hia ru ẹse. Osanobua deba uwa o. Ọ vbe khin ra nọ de o. Ọ te ya sẹ ẹdẹ rre, Osanobua gba ru ima hia fẹ o. La wa si ọghe Ẹdo koko o. Wa gie gha ma ne ọ ma yọ ma yọ. Ẹhẹn, ọ ghe de ke o, isẹ, emwi sunu uhunmwu otagbọn. Ma nẹ do, ima gha rẹn owa, a rẹn owa ya rre, a rẹn ẹvbo ima ya dọlọ yi. Ẹhẹn, ẹvbo ghẹ, ẹmwa, eghian ghẹ rhia ẹvbo ima obọ, isẹ, ọ ghẹ do ghẹ do udieke, isẹ, ọ gha ma nẹ do. A biẹlẹ ba mọ o, ẹhẹn, wa fan ọ ghẹ do nọ, digbayọ, digbayọ. Ẹhẹn, Ẹdo mu kiekie o, ẹo, odaro rre mu, erriọ nọ. Ọ ba wa nọ rre Ẹdo, ọ i tọ kpẹvbe kete, erriọ gha ma, wa gha ma, ọ ye okhuo ẹmwẹ udugie, ọ ba i lobọ efo, isẹ, ọ ba tọ ọkpẹre, isẹ. Wa sa ya ma o, wẹ sẹ wa bye bye, bye bye.